Tun athusim chu ana ngai pan tau hite. Kei hi ei itia nungah jong ana jol khalou, hekhalou mi chu kana hi in ahi. Kei jong 10 exam ahung nai phat in, kanu le kapa in hostel a um dingin eihin seilhun tan, kei jong ka um nom lou vangin exam ahung nai toh, exam sung seh seh a ding ahi jeh a chu a um dingin ka nom tan ahi. Ajingin kin jong ka pot ho chu ka kigot tup tan ahile, kin chat lou helin ka classmate uva ka loi ngai tah Thangpu chu ka kigot lai tah in ahung vah lut in kin jong, "Bai, kin chat lou helin ahung vah lut jing e," kati le ama in jong, "Hoilai a che dinga na kigot ham?" eihin tin. Kin jong, "Bai, hostel a um dinga ka kigot ahi, nang la nahung um lou ding ham?" katin ahile ama in jong, "Bai, kei jong tuni hostel a um dinga kahung suh ahi, nang jong nahung um ding le apha jing e," tin ahin sei in kin jong, "Apha val e bai, kana kikhoto kei hi chu o, um ding kati vanga chu," katin ka kihoulim lim lhon in ahile, kapa jong in ahung lhung tan, "Boipu, na kigot chai hitam?" tin eihin dongin kin jong, "Henge hepa, ka kigong chai tai, itile nei hung thah ding ham?" tin ka dong tan ahile, kapa in jong, "In Joseph le nanu ngah doh hite," ahin tin kin jong, "Henge pa," tin ka loipa jong, "Bai, kei in che tange, lampi langa khu ka inkote in ei ngah u ahi, hostel a nomin kimuto ta hite," tin ka kivailhah lhon tan ahi. Hiti chun kei jong ka pot ho chu ka kigot tup tan. Nilhah lang chu ahung hi tan, kanu jong in ahung lhung tan ahi. Kin jong, "Henu, eihung thah doh loi lhon o, ka loipa che ahitai e, eina ngah lel ding ahi," katin ahile ama in jong, "Henge boi, nahung thah lhon tange," tin keiho jong hostel lam chu kahin jon tauvin ahi. Keiho jong hostel mun chu ka ga lhung tauvin ahile, ka loipa in eina ngah doh in, "Bai, eini umna dia hiche room hi kana hetheng ahi," tin ahin sei in kin jong, "Apha e bai, na fel val e," tin ka thil ho chu ka kilhoh doh lhon in ahi. Kanu le kapa jong in lam a che dingin akile lhon tan ahi. Kei toh ka loipa jong thil keu ho chu ka kikoi koi ding mun a ka kikoi tup mun in, kho ahung jing kigu tan, kei toh ka loipa jong twikhai dingin ka che lhon in ahile, ka umnau hostel a chun kal khat ahung kingah in, keini jong koi ahi dem tin ka ve lhon in ahile, nungah melhoi tah khat chu ahung kumlhah in, keini jong ka kihet khahpi mi ahilou jeh a chun ka che pai pai go lhon in ahile, upa khat in, "Boi, ahithei ding le nanaonu Lhun pot ho hi hung lhohpeh thei lhon ding ham?" tin eihin dong lhon in kin jong, "Bai, hung o, ka kithopi hite," katin, "Henge pa," tin thil keu ho chu ka ga lhohpeh lhon in, kan lhoh chai lhon phat in numeinu chun, "Ka kipah val e u teni, nangni ana um da lhon le chun iti jong kana kihetup jou ding ham?" tin ahin sei in ahile, ka loipa in jong, "Henge keini jong hiche hostel a hi ka um lhon ahi, loi le pai in jong kiheto u te na," ahin tin, ama in jong, "Henge kei jong ka kihetpi jong umlou ahi," tin ka min ho chu ka kidong to uvin ahile, numeinu chun, "Kei min hi Kimneo ahi u teni," tin chomkhat ka kihoulim lim uvin ahile, kho ahung jing tan, keini jong twikhai dingin ka che lhon tan ahile, ka lungthim a chun Kimneo bou chu ka gelgel jingin, abang le ka hung moh nui doh ji tan ahi. Ka loipa chu alungdong ji lheh in, "Ipi nati ham?" tia eihin doh ji le, "Ima ahipoi e," tin ka lep ji tan ahi. Hiti chun twi kan kidop lhon in ka umna lhon chu kahin jon lhon tan ahi. Nilhah bu neh chai ahin pam langa kahung vahdoh lhon in ahile, Kimneo in jong pam langa chun ana dingin kin jong akoma kache in, "Kim, nalunghel toh na e," katin ahile, ama in jong, "Kalunghel tho e," tin ahung nui in ahile, kei jong kajachatna chu ahung lhom dom in ahi. Hiti chun kakihoulim lim lhon tan ahile, lekha sim phat jong ahung hi tan. Keini jong lekha sim dingin kache lhon tan ahi. Hiche ni a kipat a chun Kimneo chu kahin lungset pan tan. Hinlah, loi le pai a kigop kahi lhon jeh a chun, lungset thu akoma seidoh ding chu kei dingin ahahsa lheh jingin ahi. Hitia guhthima apul kadoudou jing tan ahi. Nikhat hi bazar a che dingin kaloipa toh eihung tem lhon tan ahile, keini jong kada thei lhon pon, hitichun bazar langa dingin chun kache tauvin ahi. Kimneo chun von kakichoh nom e, von gave masa ute tin ahin seiyin, ken jong henge akhoh poi e Kim tin kache tauvin ahi. Amun kalhun phat uvin Kimneo chu von adeidei ho chu ahung kite paipai tan ahile, kei koma chun, He u, kakilop hinam, eihin ve temo tin ahin seiyin, kei jong kakile heh in kave tan ahile, Kimneo chu amel hoi toh ahile akilom lheh jingin, ken jong kavet nom toh ahile kamo donbut vah thei pon ahi. Kimneo chun, Ipi nati ham tin eihin kou kit in ahile, kei jong kahung kingkhang doh in, Ima kati poi e, nakilom val e Kim, katin ahile, ama jong adang dang jong ahung kite kit in, Phaten, eihin ve o, hoiche pen kakilop em, ahin tin. Ken jong, Henge Kim, nadeidei chu hung kite o, tin. Hitichun avon kite ho chu eivetsah jin ahile, kei chu aguh a chun kalungsetna chu asang cheh cheh jo tan ahi. Avon adei ho chu ahin kilah tan, bazar a me ding ho choh in kahung tauvin ahile, lampi koma gollhang na ding ho chun eihin dai uvin, Nangni chu nakilom lhon val e, tin eihin dai uvin ahile, kei vang chu kajah achat val jeh a chun vetna ding jong helouvin kache loi loi tan ahile, Kimneo in jong, Eingah lhon tang o, min hiti chun asei nakhai le, chubanga najachat ham, tin ahin seiyin, Ahipoi e, tin kaseiyin ahile, kaloipa chun, Bai, akiseina avanga chuti pai ji ho o, ahin tin. Ken jong kajachat toh, hiche pet a chun vetna ding jong hethei louvin mitcho kabang jing tan ahi. Hiti chun choh thei thei kahin kichoh tauvin, kaumna lang uva kahung tauvin ahi. Hiche nia kipat na chun Kimneo chu kamoh ngam sung thei tapon ahi. Ajeh chu kalungsetna chu ahung sang cheh cheh jing tan. In houpi ji teng jongle kamoh adonbut vah thei ji tapon ahi. Exam jong ahung nai tan. Nidang lai banga Kimneo toh kakigop thei tapouvin ahi. Kangaina jong asang cheh cheh jing tan, lekha sim ding dan jong lungin kagel thei ji tapon ahi. Hiti chun Kimneo ngainan hinkho kahin mang pan tan ahile, lungset hi ipi ham ti jong chu kahin hetna amasapen chu ahitan. Phat le nikho che bangin exam ahung lhung tan ahi. Exam kapat ni u ahung lhung tan. Kei jong ipi hile kalungset pen Kimneo koma kalungsetna thu seipeh ding kati jeh a chun kakigong loi loi in, gate langa ama nga toh kom in kaloipa toh kache lhon in gate a chun kangah lhon tan ahile, chomkhat jouvin Kimneo chu ahung lhung tan ahile, amel kamu chu kalungsung kipanan adim jing tan. Ama jong mailhai selsel in aloi khat toh ahung lhung tan ahile, kakom lhon ahin phah lhon phat in ken jong, Kim, tuni chu nahung hoi val jing e, tin katin ahile, aman jong, U Boipu, nangni jong nahung smart val lhon e, exam anop toh e, tin kakidai pum uvin, exam bolna ding lang chu kajon tauvin ahi. Ken jong kalungsunga um guhthim lungsetna chu sei ding kati le, jachatna le kiphatlam val jeh a chun kaseidoh ngam thei mong mong tapon. Thu dang dang joh in kakihoupi joh ji tan ahi. Chomkhat jouvin exam hall chu kaga lhung tauvin, hiti chun exam kahin bol tauvin ahile, lekha sut ji jong kahethei mong mong tapon. Lung kaha gel val jeh a chun hetman louvin kamitlhi chu ahung longdoh tan ahile, kakoma toupa chun, Bai, ipi nati ham, tin eihin dongin ken jong, Ima kati poi e, kati le aman jong, Bai, phat kichai vah ding ahitai e, kisut loi loi in eihin tin, ken jong, hiti chun lunggel hahsa puma chun exam chu kahin chai nana uvin ahi. Exam ahung kichai chai a chun kaloipa toh pam langa Kimneo chu kangah kit lhon tan ahile, chomkhat jouvin Kimneo chun pasal thum toh ahung kilhon khom tauvin ahile, ken vang kave jou tapon. Chipet na chun ken vang bolthei kanei lou chu ahitan. Hiche a chun kangah lhon tan ahile, kakom u ahin phah lhon phat uvin, Kimneo chun, U Boipu, exam chu anopmo, nopmo nasah, nom nasah lou khat ham, tuni chu namot kisuh hih be, ahin tin ahile, kadonbut vah thei tapon ahile, Kimneo in jong kakhut a eihin tuh in, hung o, che tau hite, ahin tin ahile, kahung kingdoh jingin ahi. Hiti chun kakilhon khom vang uvin, kei chu kapumpao nom tapon. Kimneo in jong kaloipa koma chun, Thang, naloipa hi ipi ti ham, tuni hi athip chet jing e, ahin tin. Kaloipa in jong, kahe hih e, ken jong, ahin tin. Ipi nati ham tia eihin dongdong jing tauvin ahile, kei jong nopmo kasah thimin, kadamlou ahi, kapao jong kapao ngap cha hih e, tin kasei in ahile, amaho in jong ima in eidonbut nom tapouvin ahi. Chomkhat jouvin kaumnau kahung lhung tauvin ahile, kei jong lupna a chun ka imu paipai jing tan ahile, kaloipa chun adammo tah bah eihisah in, Bai, ipi nati ham, ipi ti nadamlou ham, sei o, ken lou nagalahpeh nange, ahin tin. Ken jong, Bai, adammo kahipoi e, katin ahile, ama in jong, Ahipoi e bai, ole kei chunga hi lungnopmona nanei ham, nalunggel neihin seipeh o, tin ataotho tan ahile, ken jong Kimneo kalungset dan thu chu kaseipeh tan ahile, ama in jong kilommo eisah lheh jingin, ken jong kalungset vanga akoma kaseidoh ngamlou dan thu chu kasei tan ahile, kaloipa in jong, Bai, ken najolpeh nange, olmo hih in, chubanga lungset tah a kei koma beh nan seidoh vah mo na e, eihin tin. Ken jong, Bai, kana seigot ji ahi, hinlah alangkhat a kale jachat doh kit ji ahi bai, katin ahile, ama in jong, Akhoh poi e bai, ikimuto phat le kin sei tange. Nang in jong nalunggel themkhat beh chu letter a hin sun o, ahin tin. Ken jong kalungset pen Kimneo a dingin first letter chu kan jih tan ahi. Kim, tuni nakoma thu kahin sei ding hi nagel phah lou beh ana hi kha jongle, nei ngaidam ta o, itiham tia nei gel theipeh ding hihen lang, ahi theilou ding hijongle, donbutna neokhat beh nei hin nei o na, tin kalungsetna thu themkhat chu kajih in ahi. Kajih chai phat in kalhep tup in kaloipa chu kapeh in, Bai, chejong hi ana peh tha o, tin kape tan ahile, ama in jong, Henge, tin aga kikoi tan ahi. Kaloipa in jong eihin dong kit in, ken jong kamu masat ni a pat a guhthim a kana lungset dan thu ho chu kaseipeh tan. Hitichun kakihou limlim lhon tan ahile, jan jong asot phat in keini jong ka imu lhon tan ahi. Ajing khovah in jong itile Kimneo in kalungsetna hi eihin sanpeh a, noma lungset hinkho kahin mankhom thei lhon dem, tin lungin kagelgel jing tan. An neh tui don ji jong hethei louvin hinkho kahin mang jing tan ahi. Exam jong hetman louvin ahung lhung kit tan ahile, kei toh kaloipa jong kakimagot doh kit lhon in, gate lang a chun Kimneo chu kaga ngah kit lhon tan ahile, Kimneo jong aloinu toh ahung kilhon doh lhon tan ahi. Ken vang kave ngam tapon, kaloipa nung a chun kading in ama chu toh kakihousah lhon in, amani nung a chun Kimneo loinu toh kakilhon lhon in ahi. Ken jong aloinu kom a chun kadong tan, Sister, naloinu Kimneo in dongma anei em, tin kadong tan ahile, ama in jong, Anei poi e, ipi ti ham, tin eihin dong in, ken jong, Kahet nom a le kan mo doh doh ahi, ima ati poi e, tin aloinu in jong Kimneo toh aumkhom a, ahinkho man dan lhon asei in, hitichun kakihou hou tauvin ahile, kamasang a che Kimneo chu ahung kinung hei jin, eihin vet jin, kaloipa toh akihou kit jin, kei jong kaloipa hin asei pan hitante, tin Kimneo in eihin vet ji phat jongle, ken vang Kimneo maiso chu kave ngam ji tapon ahi. Hiti chun school jong kaga lhung tauvin ahile, Kimneo chu eihin ve thip chet in atouna classroom lang a chun alut pai pai tan ahile, kei jong kalung akham val in, kaloipa kom a chun, Bai, Kimneo in ipi asei em, tin kadong tan ahile, ama in jong, Exam jou le naseipeh tange, phat jong aum tapoi, tin katoutou nau chu kakijot tauvin ahi. Exam jong ahung kipan pai jing tan, hiti chun lungthim tah pum a chun exam chu kahin bol uvin, kalunggel a Kimneo hin ipi lung agel ding hitam tin kalung atheh lheh jing tan ahi. Hiti chun lunggel genthei pum in exam chu kahin chaina na uvin ahi. Angaina ma bangin kaloipa toh school gate a ngah kit ding chun kache lhun tan ahile, Kimneo chu gate a chun eina ngah lhun tan, kei jong kamu phat in kale jachat doh tan ahi. Kakilunglet sah kit in kache che lhun tan ahile, akom kaphah kon lhun in Kimneo chun eidalha lhun tan, kaloipa toh kadal lhun in ahile, ama jong ahat cheh cheh phat in, keini jong kakiphat lam lhun toh, kajachat lhun toh, anung chu kadel lhun tapon, lhase tah pum in ol ol in kahung lhun tan ahi. Hiche ni a kipat a chu Kimneo in vang amel jong eikimusah lhun tapon. Kah lah lah a lampi a kakimuto ji phat u jongle akisel mang ji tan ahi. Hitia kalungset pen Kimneo in hitia eidal bol dan chu kagel le, ama lungset kana chan chu kakisih ji lheh in hetman louvin lhasetna lonlhi in eichop ji tan ahi. Phat le nikho ahung chal bangin exam last day jong ahung lhung tan. Kei jong kakigel in tuni hi akoma kalungsetna thu hi kadoh chen lou le, itih chan hijongle akoma avel a kasei theina phat umlou ding ahi tah jeh in, kei jong kakitilkhou jin, kaloipa in jong kalunglutna thei in kathu sei ding hon chu eihil jin ahi. Hiti chun exam kaga bol tan, ka exam bol jong chu asuhsah um thei mong mong hih in, kalunggel a Kimneo koma chun ipi ti kisei le pha ding ham tin kalung atheh lheh jing tan ahi. Hahsa tah in exam jong kahin chai tauvin ahile, kei jong gate lang a chun kaloipa jong ngah louvin kana masa tan ahile, Kimneo jong chu kanung a chun ahung tan ahile, kei jong kangah doh tan ahile, Kimneo chun eihin ven akihei mang pai pai tan ahi. Ken jong, Kim, nalungnop mona ding le nalunghanna ding kahin seidoh ahi khah tah jongle, nei ngaidam o na tin kasei tan ahile, ama in jong ahipoi e, kei koma hitibang thu nasei chu ahin tin, thudang asei tapon. Hiti chun chomkhat chu thipchet in kache che lhun tan ahile, waiting shed khat kahin pha lhun tan, ken jong, Kim, iloi teni nga toh kom in chulai a hin chomkhat ngah hite tin kasei in ahile, ama jong, henge tin, chea chun kaloi teni nga toh kom in katou lhun tan ahi. Ken kathah doh kit in, Kim, nalunggel themkhat beh nei seipeh tang o, ole, nalungsetna chang dia kalhin jou lou ham tin kasei tan ahile, ama in jong, ahipoi e, kei ka family background nahet lou jeh ahi tin ahin donbut tan. Ken jong, ipi ti ham nei seipeh o, kajo ding thil ahile, ken nakithopi nange tin kasei tan ahile, ama in jong, ahipoi e he u, kei dingin jong ahahsa e, kalungset lou in vang gel hih o, ichondan u le ihou u jong akibang poi e, keiho hi Judaism ho kahi e, iti eini ikingai thei ding ham tin ahin sei tan. Kei jong chomkhat chu ima sei thei louvin kakam a kaden tan ahi. Ken jong, ahipoi e Kim, leiset chung a hin idam sunga akikhel mo ding aumpoi e, iti ken kalungset khat kachan lel ding vang kanom poi e, nang nanop pou le na insung miten ipi ama diu ham tin lhisoh pumin kasei tan ahile, Kimneo in jong, U Boipu, ken jong kalungset e, ahivangin ikilungset ni hi hung guilhung da le, nang a dingin jong hah intin, kei a dinga jong nop deh ponte tin, ahin tin, alhi akitheh in, einung ngat tan ahile, ken jong akhut chu kalah in, Kim, neilungset lou ham, hibanga kahinkho in nagentheipi a, nangin hitia kalungsetna hi donlouva neikoipeh le ken hoilai a kipana le nopna kanei thei ding ham tin kasei tan ahile, ahung kihei in, U Boipu, neilungset mongmong hinam o, eihin tin, ken jong, Henge Kim, kahin lungset mongmong e katin ahile, aman jong, Chubanga neilungset le khonung le neihin dalbol hih inlang, kagentheina dingin hinkho hin mang hih toh o, eihin tin, ken jong, Henge nao, noma lungset hinkho iman ding, damsunga jong kahin khen jong, damsunga jong nahin khen jou ponge tin, hitichun kakihoulim lim lhon tan ahile, gal a kona chun kaloipa chu kamu in, kakhut a kaga kouvin ahile, ahung tan ahi. Aumdan chu kakihou lhon chu kaloipa in eina nga joh lhon dan ahitai. Keiho jong kaumnau hostel chu kahin jon tauvin ahi. Chomkhat jouvin hostel chu kaga lhung tauvin ahile, Kimneo nu le pa in Kimneo chu ahung puidoh dinga ana nga u chu ahitan, hiche phat na chun ken jong, Nao, iti diu hitam katin ahile, U Boipu, injo le lekha khat kahin peh ding ahi, hoima a nachedoh hih o, tin thudang ima jong seilouvin, hitichun kakivailhah tauvin ahi. Kei le kaloipa jong ka room lhon a chun kalut paipai lhon in, von kakikhel loiloi in, pamlang a chun kapotdoh in, Kimneo umna chu kagalvet in ahile, kalungset pen toh noma lungset hinkho mang man lou a kakikhen paipai lhon ding chu kagel le kamitlhi in eihin donbut pai tan ahi. Hitia kaum lai a chun Kimneo chu kei kom lam jon in ahung lhai phei in, kei jong kanai phei in ahile, Kimneo in jong, U Boipu, hiche hi ana sim o, tin lekha neo khat eihin pen, ama jong thudang seilouvin akile pai tan ahile, kei jong kalung adong lheh in ahi. Hitichun ken jong kagalvet mang jel tan ahile, aman jong bye bye eihin bol in, ken jong kabol in, chupet a chun kalunggel asuhsah um theilouvin kamoh kaden jing tan ahi. Kei jong room a kalut in Kimneo in lekha eipeh chu kasim tan ahile, hitin ahin sun in ahi. U Boipu, hiche number hi kapa a ahi, Friday nilhah pung 6 ho vel le eihin call teitei o na. I love you, U Boipu, tin akisun chu kamu tan ahile, alangkhat a kipana le ama ngainan kaum jing tan ahi. Hiche ni jan a chun lungnom mo tah pumin kalungset Kimneo ngaina in jan imu theilouvin kakhovah den tan ahi. Ajing khovah in kanu le pa jong kei puidoh dingin ahung lhun lhon tan. Eimu mu lhon a chun, Boi, nadam lou ham, tin eihin dong in ken jong, Ima kati poi e, tin kathil ho chu kakilhoh doh loiloi in ahi. Che ding anti phat uvin kaloipa jong a inkote ahung phei phei uvin, hitichun thil ho kakilhoh tup chaichai uvin, in langa dingin kache tauvin ahi. Kei vang chu kanu le pa in eidonbut jongle kadonbut nom behseh ji tapon, alunglhun adong lheh jing lhon tan ahi. Hiche a kipat a chun Kimneo ngainan hinkho kahin mang tan. Nopna ding le kipana ding chu kamudoh jou mongmong tapon ahi. Phat cheh bangin Friday jong ahung lhung tan. Hiche nilhah chun pung 6 vel a chun Kimneo in asei phat chet in ka call tan ahile ahin la pai in, ken jong hello katin ahile, anu hidia kilom khat in, ipi thu hitam eihin tin, ken jong, Henu, Kimneo loi ho kahi, ama umlou ham katin ahile, ahin kou pai jingin ahile, aman jong ahin tuh in, U Boipu, nadam dam hinam eihin tin, ken jong, Henge nao, nang la, nadam dam hinam tin, kakihoulim lim lhon in, ken jong kangaina thu ho kasei tan ahile, hetman louvin Kimneo chu pao theilou hel in ahung kinuh tan. Akadoh pai ding ahi phat in ken jong anuina thei dingin totna ho po chu kaseipeh jin ahile, ahung nui nana in ahi. Chomkhat jouvin apa in phone ajah nom hitan tin, mangpha kithot to lhon in phone chu kakoi lhon tan ahi. Hitichun keini kingaina chu ahah ji lheh in, akah lah le phone a kakihou ji lhon chu ahitai. Nikhat hi kaloipa toh kaumkhom lai lhon in number keu a call ahungin ken jong kaga lah in ahile, "Hello, he u, Kimneo kahi e," ahin ti a chun ken jong, "Aya nao, apha e, in call chu ipi nabol ding ham tuni?" katin ahile aman jong, "Bazar a che ding kati ahi, na on ding le hung teitei o," ahin tin ken jong, "Ipi thu um tam?" katin ahile, "Hung le chun ahi, nahung lou le kalhase ding ahi," ati phat na chun ken jong, "Henge kahung ding ahi, parking a chun eina ngah o," tin call chu kathat pai lhon tan ahi. Kei le kaloipa jong kino tah in bazar lang chu kajon lhon tan ahi. Ken jong, "Ipi jeh a eikou ham?" tin kalung adong lheh jengin ahi. Chomkhat jouvin amun chu kaga lhung lhon tan, ken jong kanao Kimneo chu kahol in kave lele in ahile, aloinu khat toh keini kom lang ahin jot lhon chu kamu tan ahi. Hiche ni a kalungset pen, kangai pen Kimneo maiso chu ana jat chom lheh jing tan, kei jong lungdong tah a hung kahi jeh a chun kalung akham cheh cheh jing tan ahi. Kakom ahung lhun phat na chun ken jong, "Kim, tuni chu namaiso chu akikhel lheh jing tai e, ole kei chunga lungnop mona nanei ham?" kati jongle, "Ima kati poi e, hung o, che lai a khun che u te," ahin tin ken jong thipchet in anung chu kajui tan ahile, store von kijohna a eipui lut in kei koma, "U, von nadei dei kilhen o, tuni hi nang von chohpeh ding mong a kahung ahi, injo lang le kanu le kapa in jong nakimupi nom e," ahin tin ken jong, "Ipi jeh a von neichohpeh got ham, ipi thu lom lom um a in langa neipui got ham?" katin ahile, "Ima thu jong ahipoi e, mo a le," ahin tin. Chomkhat chu ima seilouvin aum den tan. Amitlhi ahin kithi a chun kamudoh phat in ken jong, "Ahipoi e nao, nalunggel chu neiseipeh tan, kasuhkhel kabolkhel um le neingaidam o," katin ahile, "Ima bolkhel nanei poi e," ahin tin. Eidonbut nom lou, eidonbut nom lou, eidonbut nom lou jeh a chun kei jong kakiphalam lheh tan. Hiti chun Kimneo in kei dingin thil tampi ahin chohpeh in ahi. Bazar kahung kai chai phat uvin a in lang uva dingin eihin tem tan. Kei jong ima sei ding kahet lou jeh a chun anung chu kamoh jui tan ahi. Chomkhat jouvin a in uva chun eihin puilut tan ahile, anu le apa, a upa jong ana um uvin, chuin Kimneo in a inkote koma, "He nu, ama hi ahi," ahin tin, amitlhi akithih in a room langa ajam lut tan ahi. Chuin kei in vang chuni a Kimneo umchan chu kalung adong val tan, thu sei ding le donbutna ding jong kanei tapoi. Hitia thipbeh a kaloipa toh katou lhon tan ahile, Kimneo pa in hitin ahin sei tai e. "Boipu, boi, thu khat kahin seipeh ding, nang in vang lhasetnan sang hih in lang, napa kathusei ding hi nagel phah lou beh khat jong hung hi ding, neigel khelpeh hih uvin lang boi," ahin tin, kei jong, "Henge hepa, ipi thu ham, seitan, akhoh poi e," katin ahile aman jong, "Boi, eiho hi ihou dan ichon dan u jong akibang pon, chule keiho hi next week le Israel gam a che ding chu kahi tauve. Hiche jeh a chun nang le Kimneo jong ahithei le tu mama hin kikhen lhon tan," ahin ti chun, ipi lunggel dan jong kahethei tapon, ken ama kadonbutna chu kamitlhi bou chu ahitan. Donbut theilou chu, mitlhi tailou chu donbutna ding dang aum tapon ahi. Apan hiti chun athusei ding tampi asei in, achaina in hitin ahin sei e, "Boi, nanao Kimneo koma nakhenna ding thu asei ngam lou jeh a chu ken kahin sei ahi," ahin tin. Chuin anu in jong, "Boi, tuni a nanaonu in von ho nahin chohpeh chu navailhahna thil ahitan, nang in jong ana kikoi tup in lang, nungah adang ana kivet tan," ahin tin. Chuin kaloipa in, "Bai, hung o, che ta hite," eihin tin, eihin kaidoh tan, ken jong, "Hepa, khatvei seh seh hijongle kimneo mai beh neimusah in," katin ahile, a upa ahung lunghang phat in, keini jong kalhi kakitheh in, in lam kahin jon lhun tan ahi. Hiche nia thu kisei abang le katahsan thei ji pon, abang le kana le lhisonan hinkho kahin mang tan ahi. Phat hung kikhel bangin kei jong hitia hinkho kahin man chu kalungmonna ding umlou ahi jeh a chun, ka inkoten Delhi a ka upa koma um dingin eihin soldoh got tah jeh uva chun, kei le kapa jong Imphal a airport lam jonin kache lhun tan ahile, amun kaga lhun lhun a chun Israel che ding ho lim ana kikap uvin, ken jong kave lele in ahile, Kimneo insung mi ho jong ajao kamu tan, ken jong Kimneo chu jaote inte tin hoitah in kave lele tan ahile, kahin mu tan, ken jong mitlha lou helin kave den jing tan ahile, Kimneo chun eihin mu tan, ama jong kei lam ahin jon in ahile, a upa in jong anung ahin jui kit tan ahi. Kei kom ahung lhun hun phat in ken jong a upa koma kasei tai, "He o, keini ding jong neigelpeh o, nang jong nalungset khat chu nahoupi nom ding, navailhah nom ding katahsan e. Nahoupi nom ding, navailhah nom ding katahsan e. Ahithei le Kimneo toh chomcha khat bou hijongle neikihousah lhon o," tin kasei tan ahile, a upa jong eihin ve in alhi asohdoh tan, "Henge, ipi hile hung kino lhon o, aphat agei vah ding ahitai," ahin tin, keini jong kihom tho tah in kakihou guh lhon vangin sei ding kahe tapoi, kakingai lhon lai le kakilungset lhon lai ho a chu milkhom dingin kakihou lhon vangin kamitlhi lhon in eidonbut ji lhon tan. Achainan Kimneo in jong, "He u, tunia kimuto lhon hi ihinkho a achaina jong hung hiding ahitai. Neilungset mel a eina mu jing nadingin jan tengle chollha ahin eina he jing inlang, kei jong namel a kahin vet jing ding ahi e. Kilungsetna hi guilhung jou hih jongle lhasetnan sangpoi hite," ahin tin, ken jong, "Henge nao, lhase poi hite, nang jong najineina a hamjang pha inlang, vangphatna le kipanan nahin jui jing hen," katin ahile, a upa in Kimneo ahin kou tan ahile, keini jong akikhen lou theilou kahi jeh a chun Kimneo chu kasol tan, kei jong kakitim jou lou phat in chapang kah in kahung kap tan ahile, Kimneo jong achena a konin ahung kinunghei in, lhungkei in eihin ve mang tho tan ahi. Hiche ni chun keini a dingin avela kimuto louna dinga kikhenna nikho le kei a dinga jong kagenthei hinkho ahung kipat ni chu ahitan. Kei jong Delhi a che talouvin Kimneo ngaina le kanan hinkho kahin mang jing tan. Kei dingin vang kipana ding jong kanei thei tapon ahi. Tuni gei in jong Imphal Airport kamu le Kimneo min in kamu jingin ahi. Kei jong nilhah khat hi angaina bangin lhavah chu kave tan ahile, tua la Israel te la hi kalunga ahung kilangin ahile, tua hi nangho hetthei dinga hung umdoh ahitai. Tuni chan in vang lungdang jong kagel thei ji pon. Hiti hin aphachom lou dingin Kimneo ngainan kamong jou ji pon ahi. Hitia hi kahinkho lhungkei a kaheina hu abei kah a kachin jing dinga kasut thusim hi hichan in akichai tai. Thusim hi ingai nom uleh like, share and subscribe eina bolpeh kit uvo. Tun. Nache ding kona, nei vailhahna, thangvah cholhanu. chan.